Hello, assalamu alaikum. Dor dor gorí ho. Añáráre Anwar Jaiye beci, mane beci bal diyóre, tuáñráre endilla fulor hamot diyum, endilla goijjum, tuáñráre beci, añáráre beci lalos diyóre Anwar Jaiye ainné de. Tuáñráre Anwar Jaiye ainné de, aigan añáráre dibo buli hoiye. Mani fulor ham dibo buli hoiye, endilla gorí lalos diyóre añáráre Anwar Jaiye ainné. Aniyóre añára agana guccí zehón mobile goijjé, Anwar Jaiye sim falda félaiye, sim faldaiyóre Anwar Jaiye añáre 3 mac fán mani hoilla bisi félaiye. Beça ebbár bisi félaiye, beça ibá ar uggwá maiyafuaré bisi félaiye, ar uggwá maiyafuaré bisiyóre maiyafua ibá añáráre beci bura ham ókkol goráiye. Bura ham ókkol goráiyóre añára ar sóijjo gorí no fariyóre yíanottú 3 mac baade, 4 mac baade añára górot namottún suri gorí kirkiri báñgiyóre aigiyói. Aiyóre añára tinnán fulicor tánar mazé gelam. Tinnán fulicor tánar mazé zaiyóre añárar fulice añárar maijjé din dekíyóre agagura, añárar maijjé dekíyóre agagura dekíyóre fulice añáráre edi félaiye. Fulice hoódde tuáñra zikká zaiba zagói, tuáñráre añára rakí no faijjum, tuáñrar maijjé dekíyóre añárattú dahá de nai, fulice dahá de añáráre dekíyóre. Te fulice hañdiyóre añáráre edi félaiye, añár maijjé aiyóre añáráre dekíyóre fulice edi félaiye, añáráre tinnán tánar mazé añára gelam, tinnán tánattú añáráre edi félaiye. Ediyóre añárar uggwá fuaye ainné, ennor mazé aniyóre. Dhoóñr gorí. Aró dhoóñr gorí hoitám. Tera añára endilla musolmanor dec iánor mazé aiccí. Musolmanor dec iánor mazé aiyóre cúndor gorí añáráre tara cúndor gorí raikké, hána fina diyé, cúndor gorí beci izzot gorí raikké. Te añára ehón hálot honnán óibo de. Ehón uggwá maiyafua Jummu agana guccí neillé íba zaibói, aijja haillar bútore zaibói. Añára hailla, no buzibó re, maiyafua íba hailla zaibói. Tera maiyafua íba hailla zaibói, añára hon hál, añára duwá maiyafua asé, hon hál hoi no fari, Allaye ziyán goré yían eri. Tuáñráre hoóidde, tuáñra zodi bái modot goré. Tuáñra burai kene buzé, tuáñra keén keén burai goijjé, keén keén goijjé, iín naki iín hoó na? Te bái, añáráre beci burai goijjé, dinor mazé 800 dóre morotfua naitó, iínoré 1 gónta foijjonto, adá gónta foijjonto endilla endilla ham gorá foitto. No goillé beci maitto, añáráre beci maijjé, ínolla añárattú hotá ni maiyar bútore hotá ni, añárattú hotá ni maijjé. Te bái, tuáñráre hoóidde, tuáñra zodi añáráre modot gorí faro, Allar, beci Allattú suwab faiba. Tera bái, Allaye añára entú górot nattú neeliyóre, mani age iyói te yá hana loiba, tuáñra zano de yían, Allaye ziyán dilla gorí endilla Allah, tuáñra faisala tuáñra zendilla zano endilla goríba diri. Añára de honó no zani, añára kessú no zani, India aiyóre uttor de hondilla no zani, bazi. Te tuáñra goríba diri, yían Allar torfóttu zendilla ói, yían tuáñra faisala mazé zendilla ói, endilla goríba diri. Hello, assalamu alaikum. Añí Cóifullah báiye hoóidde honnán buli hoilé, eçé duwá asé ni, añár górot uggwá egana ni óile ze híba hí egana górot giyé, híba ekkana gorí, ekkana gorí dure, 1 kilomítar dure. Yíanolla buli.